Wenze njani wena? Mina ngifuna ushaye kunje. Noma sishintshe, ngifuna sishintshe. Ushintshe ngamaxesha. Hayi yona amadlovu uma uyishaye nje angeke azawule ngisho nangesonto zayo imbubulu. 1 2 3 4. Yena noma kanjani noma uba iphinde ibheka. 1 2 3 4. Awuyigobile lapho. Wena uma usuka lapho la Eyakho ikhona la. Eyami lapho. Eh? Eyami la angithi ngiye 1 2 ngathi 3. Sengithi 4 uye manzini. Uma eqeda mina sengiyale. I see. So siyale. Bese nehamba Iyo le manje. 1 2 3 funa yena umqoqo emanzini. Seyababa ke manje. Nale ibamba. Ciao nale manje. Uze ngala siyayibamba. Yes, Ilinde wena. Ya, ilinde. Ilinde wena. Buya kimi. Sahamba noma le. Hayi noma kuyafana. Oh. Kodwa ngijwayele ukuza ngala. Babe. Sesolusa le. Hayi nankinga lezi sekunezela ngale. Bese siyashaya ke lesiwa khona ivala ke la. Lesiwa khona. Inyiwe.